Eri bano ndi amanganya akutitu anakapemphera ku Adventist Church yayi kumeneko ndithu komwe anayapatsako nthawi kuti ayankhuleko pang'ono koma muziyankhula zawo akuti iwowa ali ngati Yosefe ndi chakwera uja ali ngati Farao ndi iwowa ali ngati Yosefe amene akugwira ntchito kwa Farao komanso kutchali chiko ndithu kuchitika zambiri. Then afterwards anapatsa mphatso kumeneko kutchali chiko imene anasungira. Muiwanaso mwe mphatso yomweyo. Guys, thank you so much. Malawi and cameras, don't forget to like, share, subscribe, comment section. Vice President udilo kuzata ndipo tizama koma Mungu mwini wake chilowera ndi pamene momo samadukamo ine nawo wanduka lero ndi kuno koma as I am talking nekwakula Mulunguyo alikuti alikuwa kuneyo naye osaukawo akatuka mungabalani ambasatira ndiye sinazi timamuna kuzikweza chifasi chimvesesa kuti kodi Mulungu watipasa ntchito utani unoko ndimakona kuti kwathuso chifukwa mmazoka kulifuni ife tinabata mapasa ndiye bali wangaya amamalira amabwera kuno ndi amadinyanisa tinakwera sitima takusa mgodi wa chai tatusabudwa chai kumapita kulifununi ulifununiko uli anamajao ndi abale athu makolo atufena kuchokera kuti kumene koko unonso kapeza mayina ndi maseka akoko unoni ndipatu imamba mayina Mayi Joseph amama kodi ndiyati Mayi Joseph amama kaimana alikuti ndena mpaka kusaisa kwambiri ndio nakuti mpaka naye lazima makungu amakungu ndinu ngana saa zote makungu timani abe makungu amadibwa ndiye ndio makungu chakwino ndinakulema apa unakuti ndatokoza kwambiri ndabwera kunuka kupeza nani zambiri zimene zalakudwa ndamva akuluakulu tikapasi tikambirani mawu pang'ono amene ndinganene okulimbikitsani ndionena kuti ukamakhala mdziko laleni dziko lachilendo kumayang'anisisa kumadabwa kumafunsa osamagwira mzaini kumene kulikuwa inyake chimuthamangitsire Adamu amini mumunda wa Eden ndi Hawa dziko linasanduka dziko lina lake kumene choona ndi chonama zimafuta kuziwa mukakozuka hali zimene kumva mafoni ena ati kama television kutiko zikupangisa mabanja uta mipingo wonongeka azibusa unamizwa nkhani zote mudziwe kuti kodi ichi chiti tili mdziko laeni tizisamala osamadayivira kupupuma kukama nkhani osaziziwa mpingo huu ukasuka charity ichi kwakuso kutilipa chikuta chikutumana kuti chite ichichi mugwire pa chilungamo arati tisangalikasani nakale akusana tiyangane chilungamo chona chokachoka zona mazinavila kalekale kuna wa Edeni hapa unamizidwa nitoka ochikakale Yesu Mateyo 28 mukayangane Yesu ataruka akulu achiyuda anavomera
anazuka ali anapita ndalama tukapasa serikali ya Chiroma alimnene kuti wabebwa mwauze na tuwabebwa amba iwe ndakunamba kulankhula fa anavomera Yesu sanazuke. Yesu anani wali? Yesu anani? Koma anabebwa na makubira hana zuka ngati nali awo hana zuka kunama amba koma Yesu anani wali? Chilungamo chinthu chona chimavuta kuti chituke masiku ano chifukwa anthu amakutani wali amakuchibonereza ndiye inu mukhale anthu osata chilungamo, anthu ogwira chilungamo. Ascoti alitakwenda na IMP akula amenewa timaziwana iwowa ndi mfungwa nyumba ya malamulo, ndi Mkristu wa Seventh Day. Chipani chili ujandale chipani kile chile endera ndi chipani chokano kana ndiyo sana kwa sababu kama wampingo wa Kristo chipani apinga ile uchino hiyo ndi mwacho wanu ukapeza zizo ine ndili pampando kundinooneza kuno kuli mavuto ntchito yanga ndikumva zimene anene ndikuchita zimene akulu abusa pano kuti ni Yosefe ntchito yake amagwira kwa Farao. Iyeyo anali mu Yuda, Farao anali mu Yuda. Koma Yosefe anali kuobarwa kuno ndi Mungu yayo nkona abali yache zimayendera. Akanakhala kuti Yosefe mu Yudayo amakumenyera ndi Farao iwe si mtundu wanga akanalya somo ine malisho kuti Yosefe ndikugwira ndi Farao chakwera ndinyane naye mudia iya itofusa mwalitulano chakwera phe takalako ine mtakwera ndali phe yako mwalitulano inu Yosefe kuno kulijala inu Yosefe ndiye kufusa kuti ine Yosefe ndakomera malipasa koma ndikugwira ndi Farao chakwera ndiye ndikatana naye Farao Yosefe chamuyabweresa Mulungu chimene akufuna kaya iweyo nditumbuka kaya ndiwensera kaya ndiwemlomwe kaya ndiwemuyawo nangati kuli Mulungu kumamudziwa Mulungu onsewo ako mukaona pano mlomwe wabwera wanu msena wanu muyawo wanu mtumbuka wanu kumwamba tikayimba pose ndipo mawu alikuna kuti alinazo kuposa zaje zimakola ena zikapa mawu ake zala kuti sabwera ndiye watu kumula nyengu inu kuti awo wabwera watu mtundu watu atumbuka kandiona ziku watu asana kandiona mtundu watu inu kutokozeni tipapali anzanu ndikatakoka wachimanga akumatawa kuti andipempe utatanizi akumatawa sichinali iwe ndi mtundu watu koma ukugwira chiko ndi Farao ndipo kuna kuti Yosefe akatana ndi Farao mudia Yosefe usi akatana ndi Farao chakwera mudia ndikunama moni mpiko amayakonika kumamba ndi kwa bwino kumamba ndi kwa bwino sikola
ndimanong'oneza akusaba kuti ngati pali chiwalo chimodzi cha mpingo chimene chimatiyalisa ndi azimayi atolika. Mukhale nawo mugwira ntchito, musakhale nawo mugwira ntchito. Ndiye mavuto matiuza apa akuno tikambirana. Koma amene timabwera pano ndimanena kuti ndikathandiza amayi atolika kuti mmene amayendayenda apitirire kuyenda. Ndiye kuti kusanene amakuti ayaya anapereka 200 iye anapereka 300 au ndamira chikapo zona mazokozoka. Ndikupasani azimayi atolika apa mukawali miliyoni malayipacha zina zapano zachiwa izi yatikambirana koma ineyo kufune mafumu abwino ambuya kudaliseni ndasazikakusa kuti kachoka pano suti ichiyo chosa ndivale zina kuchokera kutunda uko panakafika kwangu mabasa ndikhala kupanga CCU panakatunda uko zacha kupya ndamva matiuza ndamva zichitika ambuya kudaliseni. Zero kwambiri nthawi ino mpingo alinganiza mphaso zoti ziperekedwe kwa alendo athu onse atatu, vice president a dziko lino, komanso mphaso yopita kwa president a Malawi ndi mphaso yopita kwa president a South East. Nthawi ino ndi nthawi yakuti opereka mphaso apereke. Chotero ndikupempha alendo athu atatu amenewa kuti abwere sokolo kuno. Saka itu lebih bilang. Ziko kwambiri mphaso imene kupita kwa vice president a dziko lino tango mpingo akubwesa koko mosi monga kuonesera chabe koma ndi mikoko iwiri. Ano tipembekezaso mphaso ina imene bwera kuperekedwa kwa president a Malawi Union Seventh Day Adventist. Anachoka hapo ndio wabwera ndi kusakhala apopo anayi amaonjana koma kamwana kene kanyomuka kubwera uzachisamira ndafuza zilakutani Antony yatukhalizanga zikukambiri tsuno mwanayo ibo zikakana abwera eko bwera wamona bwera kuno wamona wamubwera eka akutile lifune zaki ndiye ndimkanye mwana ndimkanye mwana amene kuli makwagani amene ndizanga babwazo manje aliko akamvumira kuti ndiye ati abakalindana wabere yakuya kazanga akusangisa ndiye akazanga zibila bombe akumvumira kankana
kwambiri chimodzimodzinso mphatso zimene zaperekedwa kwa president ya Malawi Union ya South East mphatso zimenezo koko ndi waonetsedwa kumodzi komanso ali mikoko iwiri zikomo kwambiri okondedwa. Like, share, Malawian Cameras, right.